Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Manúicor demak ekka lora mikká ói zagói. Onora fúnodde óile onora, macállah, bekkúne supporter beci aiccé. Aziya 2 tarík Me 2024, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé. Ze bái ende Facebook live dekór, YouTube live dekór, onorar page or modé share gorí diba. Allaye bekkúnore kamiyab goráibo. Zeton así eri, zeton así eri. Nainco Kiyari Fara. Mog bagiye 30 zon, 30 zon manúic dito hoiye buli hoiyóre hóbor di beçaiye. Nainco ngor in loi giyói enkor. Kiyari Fara ngor in loi zaibolla kailla aibó enkor. Toi farar ugathá wagaira wagaira ziín asé, iíne no diyume no hoi no farer, mojburot diyum hoó forer, noóile taré nibói. Apke taré nizar goi de óileyo tar dore te diyum enkor manúic zaile eri. Toi Rohingya dui tin hañçat Rohingya ókkolottú ehón lekíle Rakhaingolla lekíba de no. Dui tin hañçat asé, aró kissú hotá mumkin. Rakhain en hoiyóre no lekíba. Arkanor zobinor uore Rakhain Mog fóñti táibo. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Rakhain edde Musolman fóñti táibo. Mog no táibo de. Iín óiye de Mog. Honnín? Edde ULA mazé ziín manúic asé, iín óiye de Mog. Iín Rakhain no. Mog hoilé Mogor fúnor mazé petrol tel diye fán fure Mogottí. Kiyá? Mog hoó de yián awaz háraf. Hétolla onora lekíle Mog lekíyo. Rakhaingor fiçó uore no. Ene Mog leikkó. Yián zoruri. Arekkán ciz, Rohingya ókkole, Rohingya koum thiyariya. Koumor bonnai koume no goijjó. Koumor bonnai koume gorát beci duror tolat fori giyé goi koum. RSO ye, ARSA ye, ARA ye, wagaira wagaira ezzonor namor mazé ezzone bonnai gorór. Buraite gorór de gorór. Buraite gorór de gorór. Manúic mari felor. Allar hókum asé, mori zargói. Yián burai. Yiánor mazé oinno kissú aró boóut dhoilla bodhoilla thoñcá. Ezzonor namor mazé ezzone gorór, tuáñrar namor mazé dahati gorér, iín beggún burai. Buraire ero. Arekkán ciz ebbe no lekíba de yián ki, hás gorí komitir uore, ziín añárar koumor uore ziín leká zuká ó, héçe koumi guruf ziín asé, iínore terrorist hoiyóre no lekíba. Yián azai felogói. Ó furan zobanat uggúa tarana nelair. Tarana híba etodin baze hazot aiccé dé. Yián añára buzí farir. Ki hoódde? Báiyer gusso báiye háilo, Mog Bormar duc ki? Mani, éilla hoiyóre uggúa tarana nelaiyé dé asé. Tó koumor bonnai koume gorón, maramari óiye, afosor mazé nifai rakó, afosor mazé insáf goró, afosor mazé duniyair maincór muúntu lekíbolla kucíc no goijjó. Yián fottí paáñrolla, fottí koum, zedún añárar zator bútore, añárar bútore, añárar manúic asé, yiánolla. Yián gom gorí onora zará lekí zano, ítara bekkúne terrorist hoó de ciz yián koumor namor uore no leikkó. Abodon. Zedún hórafi goríbo gorók goi. Sep maille fawot fore, gaat foille kurol maille fawot fore hoódde, théngot fore hoódde. Iín añárar murubbi ókkole hoiyé dé hotá, iín aijja zorurotor mazé beggúnottú aiyér onora dekór. Ciz iínore abodon, dase age zodi ijjot no goilleyó, ehón soler dé októr mazé, onora iínore ekká gorí follow goró, faida óibo. Beci óibo, ekkán ekkán no. Añára Mogor loi uldhai de, Rakhainor loi uldha no. Mog edde Rakhain zat duwá. Ki de? Mog uggúa, Rakhain uggúa. Rakhain hoó de hín hé decot asé de manúic, Mog hoó de hín Tripura, Tibbot, Sri Lanka, Nepal, Bangal, ei sair fañssán elakar mazé ítara hósara hísafe Mog hodin tákito de, táke de hodún manúic. Híine eddóilla matoiya, eddóilla de asé fuñza goróiya, Mog zat uggúa asé óre, giya, Rakhain zat uggúa asé óre Arkanor mazé. Añára náki héçe zaiyóre ítarar fóti join ói, añárar Mog nam ziyán asé yían buzái felai, bekkún Rakhainor namot uçí zaigói, tóile añára kiccú anewala thaimor mazé añárar faida óibo héndilla. Toi ítara en buliyóre Mog haçi Rakhain diyé dé. Noóile Mog nam dóille mottor ítarar fundor mazé petrol tel diyé fán goríyóre fure. Étala tuáñra yían Rakhainor fiçóre no, Mogor fiçóre lekó. Tripura, Tibbotor Mog iíne Arkanor mazé ocánti goijjé dé yían. Toi ítara hín beggún loi link asé, hín zaga yó bicí beggín ekkán. Tibbot, Tripura, Bangal, Sri Lanka, wagaira wagaira, hín dekó din bekkún zaga Arkan, hín beggún zaga ekkán. Mazottú mura manúic un hañsa hañsa táa de. Ene mura cere cere táa de. Toi cis hínolla buliyóre onora de asé leká har uore, Mogor uore, koumor uore leká zuka bicí tomacá goríyóre no leikkó. Maijjé dóijje yomol keyamotor mazé insáf óibo. Maijjé dóijje haiccá hók hái felaiyé yomol keyamotor mazé insáf óibo. Farodde óile nizor komiunitir bútore goró, baáre no nelaiyó. Yían arekbar onorare añí wade goríyóre, kúlasa goríyóre hoilam. Yían bicí dhoóñr musibot aiyér añárar fiçóre híin loiyóre. Yar bade aziyar dusára hotár mazé ítara manúic dibo buli hoiyé, Mog bagiye mitinot dhaikké, mitinot dhakiyóre Nain Cong oge fottí farat dhaikké, te inottú de asé kissú riport failam de hé antase. Toi ítara manúic dibo hoiyé, zadde kissú giyé, logiyói, ar kissú asé, ínoré loi zaiyóre obaz ókkol bari mari mariyóre onora fúinno, habar bilor intu tonkir uore tuliyóre, fóñçar fai, fóñçar giya loiyóre bari mari mariyóre manúic ókkol mari mari dumburut félai diyóre durma fura zargói. Tuáñra táarodde ki manúic ínoré larái loi zadde. Hon larái? Mogor fóti ki óre añárar larái? Añáráttu ki gorá foribó de Mogor loiyóre añáráttu ó de asé mil nái. Mog hodin endilla hóraf koum, Mogor loi añárar loi ki nái, kiccú nái. Mil nái. Táit fare furan zobanar lóti Rakhain ókkol loiyóre, Borma loiyóre, héndilla miliyóre ikká táit fare ikká nái. Yar bade militariye bidec za bon gorí diyé. Maincé hoódde militari duniya agura fúçi zargói de ottót. Duniya agura militarire nuksan gorédde ottót. Fottí giyar mazé bicí nuksan gorér, sairó dahottí marer, UN or mazé kes óiye, ICJ kes óiye, sairó dahottí nuksan gorí aiyé, Rohingya ókkol tuáñra hoilla sáñt dór, Rohingyar kissú, ó de asé héndilla, Mog fonti maincé hoór. Toi Mog fonti maincé hoódde, ítara Bormat matti de asé militari sorkar uçí zaiboi de, ei antase gorí matar duwa. Háleke de asé Bormar mazé endilla fouji bicí ódde ehón, ítara hoódde ki, Nayangra zaibolla Meir 1 tarikor lóta bon gorí diyé. Bidecor mazé hone giyé fuicá hamaite zai no faribi. Bizale aiccós, bizale zabi, ín no solibo. Bormar mazé 2 bosór átiyar dór, 3 bosór átiyar dór, yar bade tui neeli faribi. Toi ore za tui, bidec zaiyóre fuicá hamai angói. En hoódde. Ta aziya BBC r hotát, BBC r hóborot, oinno oinno hóboror mazé 2 tarík kiyaloti sak goríyore bidec za bon gorí di félaiye. Bidecot tuthule neeli no faribi. Hono kiyé. Mane, tóile manúic ínoré hoçé loi zargói, oçé loi zargói, militarir mazé. Zaga di no fare hono iye. Kende? Zaga di no fare hono iye. Ítarattu édun manúicor. Kiyá? Furan militari ziín asé, furan militari masalan, 45 bosór óiye, buró ói giyói, híba de asé, giya fai giyói, kenkari partir mazé, militari partir mazé, naingarir mazé goillé goi. Toi burar leisot foriyóre azur gorí diyé de ítarare noiya abbar. Hoiyé tuáñra yá abbare 15 bosór dóre ki goró, militari hamor ínoré sólo bái. Honni boumo, boucók ókkol, ar ene, geda asé, boc bicí óiye de, neeli giyé de, nela diyé de, thaim bicí óiye, tui zasé górot zagói. En hoiyé de, éilla manúic nela diyé de, ínoré hoódde tuáñra. Hoódde añára 15 bosór, yá eto bosór, yá training nai, hoódde abbar training luwai. Ai. Sóol gai. Netagiri gor gai, eçé uore maincóre sora foredde. Hín sóol gai. Hínoré yó thani loi félaiye. Ziín mani giya ói gil gorí age ya. Iín aiyó, golo bái. Ene, teng hoilé, tará aró zaga dina aró banoiye. Te añárar kissú maincé saádde, hóde Bormáre duniyai bekkúlar maincé hóde geçai gorédde, soda boda gorédde, tot, tuáñra Bormáre ken sáñt dór, sáñt ze morot, te górot. Íte, ítattu pelin, wagaira, wagaira, átiyar beggún asé. Sur ókkolótti ki táibo, eddin marile ar din maribólla nái. Mura bútore, ukun hísabe hoiyé fán, sorkar hoóde íbar moti mani soilló, górot tái faribá. Íbar loi uzan soilló, murat táiba de. Accá, ene. Te ehón íba ítara tuáñrare kissú mari félaibo, moot beggúnor aibó, no moribó de ki nái. Mogor fóti zatti baró, Mogor fóti zatti baró, uggwá hóraf paáthor fóti zatti baró, honó nam nái, geram nái, kiccú nái. Mog híinottí, híinor honó mochúri ekkán ijjot nái Mogottí. Da asé, honó ekkán sorkar nái ítarattú. Ó, híinottú da asé, ki nam hoó, honó ekkán zagat títa nái. Íin honó mikká cánti nái. Héndilla héndilla hodún manúic, hodún hóraf, hodún Mog, híinor fóti sáñt dito hoódde, íin beci. Í da asé hóraf ór. Hom az hom asé de ítare sáñt do. Sáñt dito hoóidde no, nize kiccú faibálla hoóidde ri. Bormaye sailé, Bormaye sailé tuáñrare ehón Rakkain Briyani íba tulí félai, Arakan Briyani di fare. Tuáñrare gonar nái de híntu, gonar mazé abbar golaiyóre, abbar giya da asé, ki nam hoó, lal kard di fare. Bormar manúic buli hoó goni loi fare. Ene, hínde etodin bula politics or mazé nengeri ara da asé, cisiyan rai dil de ítara. Yade cisiyan no rakér, cisiyanore ya saf gori feler de no na. Kiya? Bormar to Mog loi hóraf ói giyói. Mog loi hóraf óiye de híba Mog loi hóraf híbar mazé homor mazé 20-40 bosór. Ho bosór? Homor mazé 20-40 bosór laibo. Hóraf híbattú abbar Mog gom óiyore aite 50 bosór laibo. Mane, hítara 70 bosóror ebadot borbad di félaiye de Moge. Hítara abbar añárar levelor mazé, añára ziín Bormai ya gom, añárare dhaker gom matar. Te endilla levelor mazé abbar Mog aite 20-50 bosór laibo. Hétoddin óite óite añára eçé naloi zai fariyum. Héndilla uggwá situation, hálot asé añárattú. Ya zodi se hoó, ya zodi se hoó, tuáñra Mogor fóti sáñt dódde manúic ókkol ziín asó, Mog hoóde íinottí honókkan ijjot ó nái, ekkán state ó nái, ekkán ítarattí, dui din zodi larái no goillé, hái faribó de endilla, dui sair din larái goillé, bát háballa bát nái. Toi tará honikka táibar zaga nái. Aijja arekkán zinis fúno. Héndilla hodún manúic híin, héndilla hodún manúic híinor fóti sáñt dito hoódde tuáñr gairot ebbe sáf mori giyói de no, gairot sáf mori giyói de no. Hom se hom, honikka hoódde boin uggwá cúndor asé, háñlare, boinor báiyore kiccú hábaile laf óibo, héndilla ekkán acá táke. Kiyá? Ítarare kissú dile, háñla boinor bái ziba táke, uá, cúndor zemikka boinor bái ziba táke, ítarare kissú dile, te kiccú háiyore boinore kiccú degói. Te ene hotábattára tura mura sole. Ya zodi Bormare doódde óile, Bormare kissú doódde óile, híte zaiyóre óre kissú dibogói, añárálla kissú óibo. Mogore doódde óile, Mogottí de boino nái, báiyo nái, háñlar fúañla, adúiya fúnda, tui íte keéngorí añáráre bálai goríbo? Toóu tuáñra etodin mula hoite hoite lainot no dóro hísabe ya zulumit fori zoór goi de. Báci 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 roiyó, Arkanor mazé bicí cánti accíl buli hoór, bicí cántir muluk buli hoór, en hoi roiyó, yad asé, ocántit fori giyó goi de. Aijjó udda thaim asé. Ze ze durot faiyé hé durot. Moot aibó hámaka, kucíc ikká goró. Yar kilo maredde aijja tade bidec za bon gorí diyé. Ya Karun bon gorí diyé. Bidec zade bon gorí diyé, bon gorí diyé, Karuno bon gorí diyé. Karun hondilla bon goijjé de, zeçé hítarar manúic hom, ítarare marer dóredde zaga ziín asé, híin andár gorí diyé. Ki gorí diyé? Híin andár gorí diyé, andárot tak. Tui añár hotá no fúnibi, añár hotá no manibi, añáre ulda ulda matibi, toré añí Karun di, faní di, súliyot beggín gorí ditam, hoddé andárot tak. Toi bou moi zomin dingottú fusár goijjé ar, hóde manúic hoddún andárot endilla tendilla hóde bidyut no fuladde, karubar hamba, ói PDF ókkole mariyóre, electric-or generator giya ziín asé, beggín mariyóre fúrai diyé, toi de asé lain tain hóraf. Ehón iín kissú gom asé de iín salu goillé mottor, uikká Karun zaiyóre, eçe tattú siri giyói, iíne maincóre nuksan goré. Ar dase zikká gom asé, ikká lain didde no dode, en hoi félaiye. Te en hoiye mottor, ó zeçé niki karon dito mon no hor, eçé lain siri félaiye, miri félaiye, bum uggúa mari bola zuri óile siri félar, ikká no dibolla, andarot ták goi, rait óile andarot, to bát hoçé hábi, faní hoçé hábi, fanír lain nai. Toi bidec zaito no der, híntiyó mari der. Decor mazé ham horos gorí háito no der, híntiyó mari der. Ya karone fon, baniyo fon. Keng keng gorí maribo fán lager. Uggúa sorkare mari. Aijjó íte norom no, manúic norom gorí baade na íte doro óibo de aró. Manúic diya norom ói giyói. Bekkíne saá de, añára ó zai foóñsi kula dheng hal, háñsuri ore maincé farai no fare, nabor doijja farai fare de. Hísab gorí saá foribó, kula dhengor hal, maincé háñsuri farai no fare. Nabor doijja bekkúne faraibolla kucíc gore. Toi nabor doijja farai faribó, ekule ekule kul dahá zar de. Kula dheng halore fargarai no faribó, farai no faribó. Kiyá, ekute hal ekkán, zuar aile ót no fa, híndi kengori farabi, hísab no goron né. Te aró beci hotá ókkol roiye, kemor bútore, kemor bútore 16 bosóijja, 17 bosóijja fuain ókkol Mog bagir dibolla maincé dóri loi zargói en hoór. Dórer de ibá hon part nam no hoir, ze parte dórer eriya. Toi mazi ókkolore hoódde manúic hon górot hozon asé, hínor data de, hínor hísab kitab de, noóile toré guli mari dim en hoór. Te endilla tendilla hoóar mazé, héçe de asé boro musibotor mazé manúic ókkol dóri dóri bizines goré, yáde bizines goríbo, tijariyot gorér, toré 200 manúic diyum, thiañ hodún dibi, manúic híine to honó kiccú no sine, eçé kemot guli maribo buli óre, óre zaito hoilé zargói, zaiyóre dekér de eçé beggín Mog bagi. Mane itar zar di ite honó aiyó no fare, itara honó híin óile lorai gorar no der, bari mari mari óre tumburut félai de. Kintu giyóne, óre faraiyóne, bari mari mari de. Hom se hom zodi tuáñra Borma sorkaror ekule farai faijjó de óile hoddin hayat óile, Allaye zodi dile jane selame hayat óile basibo buli endilla aca asé. Óre de itarar eçé kiccú nai, eçé kiccú no faiba tuáñra. Toi kemor mazé, kem four tour hoódde eçé eriya. Toi nam dóri no hoir hon parte gorédde, Mogor goré, tuáñra data zará loiyó ar lowa bon gorí félo. Mor kiyalor mazé yían zuitóibo. Data zará loiyóre Mog bagiré dór, oinno ekkán burai goríbolla kucíc goró, tuáñra yíanoré de asé bon goríle beci behétor óit fare. Filipinor mazé Caina sorkare Filipinor nebi ókkolore, Cainar nebi de asé beca beci zalar, en hoiyóre duniyai bekkó hóbor óiye. Cinar mazé rasta báñgiyóre 48 zonor moot óiye, 48 zonor mazé aró 30 zon foijjonto manúic de asé hospitalor mazé asé, 48 zon fóti modot mori giyói, gari gura ókkol goli giyói, in murailla rasta, murailla rastar mazé zor beci ónor zoriya beca beci de asé nuksan óiye. Zoror zoriya dór, kobi kobi zor zodi niyomot óileyo kobi kobi azab ói zagói héndilla ar. Yukreinot Raciyaye thekkai goijjé de héçe beca beci moijjé, beci fara ókkol fura di félaiye, furi giyói, manúic zon nai, dóñr dóñr átiyar ókkol furiyóre, híinor notijar mazé Raciyaye de asé aziya Maskotor mazé, Raciyaye Maskotor mazé de asé pradai kuille, pradai kulliyóre Yukreinor torfottí Raciyare maitto zadde hone hone, yíanoré hísab goijjé de, hísab goríyóre Yukreinor de asé Yukreinor saidottí bol dedde hon hon asé, en hoódde óile yíanor mazé ítarar kissú Bortaniyar, kissú Jarmanor, kissú Yurópor, kissú Uruppar gari gura ókkol loi zai loi zaiyóre ítara azab gorór mazé raikké, pradai mazé, pradai mazé rakíyóre híin duniyaire daháibolla, decóitta ókkolore dahár, añáráre soóiya hon hon dece maredde en hoiyóre. Toi pradai ókkolor gari gura ókkol, ziín gom gom tura mura, tura mura faiyé, hon decór bani, inor kompani hoçé, einda einda cis ókkol loi zai loi zaiyóre, de asé lekí di di, e gari yián folana decor gari, gari yiánot gorí Yukreinor maincé añáráre maitto aiccé diya, Raciyare maredde, en hoiyóre yián einda goríyóre de asé tuli dóijje, beci decor mazé, beci decor trak gari ókkol, eéñte oinno oinno bonduk óla, kemon dóñr dóñr bum mare de héinla gari ókkol eriya. Híine de asé, íin ókkol tuli tuli aró Praraifor mazé aziya de asé dahár. Yíanor zoriya uggúa midiyaye hoódde, yían tui ki daháito sódde, ki hoito sódde, ki buzódde yíanoré, eduggún yían. Tóile yíanor apre hone giyé tuwai no fa, no hoilé honte tuwai bai sorkari goijjé de sis ekkán. Te apre tuwai no fadde hétolla, toi midiya wala ókkole hotá taniyoré nelai báfedde, Raciyaye yían hoito sádde, añára fosímot dei loiyoré lorai gorir. Ken? Añára fosímot dei loiyoré lorai gorir, soya dec ín beggíne maitto aiccé de dec ín, yakkán e decor, uán o decor, yían e decor, en hoi marka di diyoré, leki lekiyoré, di diyoré de asé, maincóre duniyar mainc ókkolore de asé, cis ín dahár. Toi baki raha, onora ze ziyót asó, gom táko. Raciyaye hoban fosímot dec ókkol loiyoré lorai gorédde, yían ói, yían decóttare zanibólla, decótta kúci óibolla báfedde ri. Aró de asé Yukrene de asé fóuj ókkole hoódde añárattú átiyar bicí hom forer. Átiyar bicí hom forer. Kiyá? Aijjó Raciyar mazé bel diyan. Hoán? Bel diyan. Unte ekkán hátto bazile, unte ekkán sówa baze. Beina hátto baze, ekkán uçíle sówa baze, unte ekkán gole de hátto baze. O matár ginotte, e matár fusár goille tuáñra eçe bel uiththé ne uiththé. Eçe kiyá hoóde eçe moirottór de eriya bel ekkán eçe asé, bel ekkán oçá asé. Raciya aijjó ettór doóñr duniyar mazé. Tóile héinla Raciyat uitará buk mariyóre hoddúr zaibo? Tarár manúic motót tiyar óiye de no ni? Itará mare de moidanot, toidanot uikká uikká zaiyóre forogói. Sínor dóriyat mari kul faibo né? Toi Yurop Amerikar foicá beggín ki gorí féler? Sar gorí féler deri. Luwa tama gorí féler deri. Baki marat táikke marer, fura Yurop ba Amerika beggíne miliyóre kucíc goródde dá. Hátta ke Cainar mazé zaiyóre dá, Amerikaye domki diye en hoór. Ken diye de? Hoóde tui laile bizines baráibolla sair, tui zodi Raciyare bol dodde óile añára tore pabondi lagaiyum. En ten ham tam hoódde ri. Pabondi lagaiyóre age Huawei kompani zibá asé mobail, ibáre ekkore ben gorí diye. Giyar zobanar mazé, Donald Trumpor zobanar mazé, ben gorí diye mani 2025-or mazé, itarar gin itarattú sola foré de, héndilla ói zaibo 3-4 bosór, ar thaim dil dile 2-3 bosór. Ei Gmail, Timail, tarar gun tara, tarar Google, tarattú, tara beggún gorí óre, tara gin tarattú sola foré, héndilla ói zaibo. Toi héinla íinoré uddá bon goríbolla kucíc gorér, cis híinottú ekkán onora faida hásil goró. Ki hoódde en tóile, ettót ettót dec ókkole eto dóilla ham ókkol gorér, ezzonor muhtáj ezzon. Ó Rohingya ókkol, tuáñra hoijja di diyóre hodin táiba? Tuáñra hoijja di di hodin táiba? Zirano ziranor muhtáj, báiye báiyor muhtáj. Kiyá? Duniya yíanot táile ezzonor bor ezzonor fiçó bor fore hámaká. Toi zirane zirane muhtáj, báiye báiye muhtáj. Toi yían uore tuáñra ekkán báfiyóre, añára ekkán sistemot zaibolla buliyóre disícon ekkán kissú loó na. Faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.